Yesu ashimwe groupe b'amaso shengero ry'Imana mwese abadukurikirana hirya no hino ndabize mu bicu murabe Yesu agira ngo atuvyagire umwanya mwiza kugira ngo dusangire ubutumwa bwiza. Ndabaramukije mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Turashikiriye muri uyu mwanya mwiza wo kwishura ikibazo twabajijwe kijanye n'ivy'ubuzima bwa Salomo. Mwene data yarabajije ikibazo agira ati ndagira ngo mudusobanurire yuko Salomo yoba yakorera ca gikoko kubera yuko yakira izahabu 666 zinjira buri mwaka, yarafise ubutunzi bungana canke bukagereranywa na ca gitigiri ca gikoko canke izina ryaco. Rero aya majambo niyo tugira ngo dusangire. Mwene data ndagira ngo ngusabe utega amatwi maze witegure kuko tugiye gusangira amajambo y'Imana akomeye cane. Rero mwese murahawe kaze muri bino vyigisho. Uno munsi turagira ngo twingire muri iki cigisho, nuko rero reka dusenga Imana. Mwami Imana data uvyagiye mu ijoro, mu izina rya Yesu Kristo ndagushimiye cane yuko ngiye kungirira neza ukamuha umwanya kugira ngo dusangire ubutumwa bwiza. Ndasengera umutima wanje, ndasengera abera bose abagiye kumvira ijambo ryawe bose, ndabakwingingiye data uri mu ijuru bagirire neza, ubasuke ko mwemu wawe yera. Umuntu wese ari bwumvira ijambo ryawe yongere kwihana, yakira ubugingo budashira, izina rya Yesu yongere kuba rizima mu bugingo bwiwe, maze amazina yiwe yandikwe muri ca gitabo cy'ubugingo. Ndabigushimiye kandi ndabisenze nizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Haleluya. Bene data murahawe kaze ugira kandi ndagira ngo rero twinjire muri kino cigisho. Igihe narimo nditegura kugira ngo dusangire iri jambo ry'Imana, nagiye mu gusenga Imana ndaririmba, hanyuma muri ako kanya ngitangura kuririmba numva inyishu irabonetse. Mwene data wewe ugiye gukurikirana iki cigisho, ndagira ngo nkubwire yuko Imana igiye kugusubiza kuri iki kibazo wagize kijanye n'ivy'ubuzima bwa Salomo. Haleluya. Nuko rero iyi nyishu ntabwo ari umwana w'umuntu, ariko n'inyishu ivuye ku Mana. Ivyo tugiye kwiga ni ibintu bikomeye cane. Nagizenya numva ijwi ry'Imana rirambwiye ngo bwira abantu bantinye jewe uhoraho boye kumenyera. Abantu benshi baramenyereye Imana. Salomo yaramenyereye Imana kugeza igihe yayihemukiye. Abantu benshi barasuzugura Imana, bakayitiranya, bakayivanga, ariko ndagira ngire ngo ivyashikiye Salomo nivyo bigiye kubashikira. Imana irambwira ngo bwira abantu boye kumenyera. Imana ntimenyerwa, Imana ikunda uyikunda, igakorana n'uwemera gukorana nayo, uwicisha bugufi, uwama yiyeza, uwama yitunganya, urwanya icaha, akacimba no mumiza akakirandura. Uwo niwe aba inshuti y'Imana, uwo niwe mukunzi w'Imana, uwo niwe Imana ikoresha kandi ikamugirira neza. Nuko rero Imana irambwira ngo nta muntu yankoreye ibyiza gusumbya Salomo. Abantu benshi baribaza ngo barakoze ibyiza, ariko nta muntu yakoze ibyiza ngo abikorere uhoraho nka Salomo. Salomo yarakoreye ibyiza Imana. Salomo yarakoze ibintu bikomeye cyane. Salomo yarakoze ibyiza, ariko amaherezo yiwe ntabwo Salomo yasozereye neza. Mwene data ntiwibaze ngo ibyo uri kurakorera Imana waciye ubiheba ukabihagarika, ntubandanye ubikora. Ntiwibaze ngo hari na kimwe bizokwibukwa. Bijya wakoze mbere ntibizokwibukwa. Ndagira ngo ubwire ngo Imana uyikoreye bishajwa ngo ugume uyikorera gushitsa upfuye kugeza ku munsi wa nyuma, kuko ibikorwa byo hanyuma nivyo biharugwa. Ibikorwa biduherukiye ko nivyo bikugaragaza, nivyo vyerekana umutima wawe ukusa n'ukumeze. Ivyibukwa nibigusozereye ko. Mwene data ndagira nkubwira ngo Imana ntimenyerwa. Imana iraraba ivyo ukora byose, ikabiraba ikavyitegereza,
yasanga ubikorana umutima w'urukundo irakwakira ikakugira umwana wayo. Ariko iyo umaze kuyisuzugura, Imana nayo iragusuzugura ikagukengera. Nta muntu rero yakoze ibyiza gusumbya Salomo. Salomo ndagira ngo mbabwire ibintu yakoze. Icya mbere, Salomo niwe muntu wa mbere yubatse urusengero, yubakira Imana urusengero mu mateka y'isi, mu bantu bose kuva isi yakaremwa, guhera mu isezerano rya kera no kugeza uno munsi mu isezerano risha. Nta muntu n'umwe yashoboye kubaka urusengero nka Salomo yubakiye urusengero uhoraho. Urusengero rw'i Yerusalemu Salomo yagwubatse mu myaka 7, kandi urwo rusengero muribuka yuko umwami Dawidi ari we yari yarasabye yuko asaba Imana yuko ari we yoyubakira ingoro. Imana iramuhakanira imusezeranira yuko ruzubakwa n'umuhungu wiwe Salomo. Salomo rero yagwubatse mu myaka 7, ariko ndagira ngo mbereke akarorero yuko urwo rusengero rwari urusengero runini kandi rukomeye mu mateka y'isi. Kuva ku isi yose nta handi hantu na hamwe hari urusengero rumeze nk'uko Salomo yubatse. Kuva icyo gihe kugeza n'ubu nta na hamwe haraboneka urusengero rumeze nk'uko Salomo yubatse. Ubwo rero urwo rusengero mwibuke yuko kurusanura gusa byatwaye imyaka 46. Igihe Abisirayeli bahunguka bavuye i Babuloni, bagwubatse mu myaka 46 yose kurusanura. No mu kindi gihe kandi urundi rusengero kandi rwasubiye kandi kubakwa neza, rusubigwamwo n'umwami Herode, nago nyene rwatwaye imyaka myinshi, imyaka nk'iyo nyene. Muribuka umwami Yesu igihe yari ariko arigisha Abayuda, bamutsindije bamubwira ngo uru rusengero rwubatswe mu myaka 46, ngo buvuze yuko rwubaka mu minsi 3. Ariko Yesu ntabwo yababwira rujya rusengero rw'amabuye, yababwira urusengero rw'umubiri wiwe, kuko yaragiye kudupfira hanyuma akazuka ku munsi ugira 3. Urusengero rero umwami Yesu yaragwubatse, ntabwo yabeshe, yarwubatse mu minsi 3, ari ryo shengero ry'Imana. Umuntu wa mbere aruta Salomo mu mateka y'isi ni umwami Yesu Kristo. We yashoboye kubaka ishengero mu minsi 3. Imana ishimwe cyane, haleluya. Salomo rero yubatse urusengero mu myaka 7. Imana ishimwe cyane. Yari umukozi w'Imana neza, yubakiye Imana ingoro, yongera yandika ibitabo. Mu bitabo yanditse harimo Zaburi ya 72. Salomo yongera yandika igitabo cy'umusiguzi. Igitabo cy'umusiguzi cyanditswe na Salomo. Mu gusozera Salomo yongera yandika igitabo cy'indirimbo y'agaheta ya Salomo. Murayizi indirimbo y'agaheta ya Salomo. Ibyo bitabo byose mbadondaguriye ni ibyo Salomo yanditse, kandi biri muri Bibiliya na bugingo n'ubu. Ikindi kandi ndagira ngo mbibutse yuko Salomo ari we muntu wa mbere yasabye Imana ubwenge, Imana imuha ubwenge. Salomo amaze kubaka urwo rusengero, Uhoraho aramubwira ati nsaba icyo ugomba cyose. Nuko Salomo rero asaba Imana ubwenge, Imana imuha ubwenge. Haleluya. Imana yabanje guha ubwenge Salomo, yamuhaye ubwenge. Salomo yabaye umunyabwenge akomeye, niwe mucamanza wa mbere tubona muri Bibiliya yaciye urubanza abantu bose bagatangara. Abisirayeli bose baca baramenya yuko Salomo asigaye akoresha ubwenge yahawe n'Imana. Nuko rero Imana icayongera kandi cimuha n'ivyo atasavye. Imana icimuha itunga. Mu bantu bamubanjirije nta wundi muntu yari afise itunga rimeze nk'iryo Salomo yari afise. Rero iryo tunga mbega niryo ryagushije Salomo. Tugiye kuraba rero igiki catumye Salomo agwa agasubira inyuma. Abantu benshi bo kwibaza yuko Salomo yobagwishijwe n'iryo tunga. Twabonye babajije bavuga bati mbega 666 iryo tunga ry'inzahabu ry'ico gitigiri kimeze nka kirya gitigiri tubona mu byahishuriwe Yohana 13, kivuga ibya ca gikoko, kivuga ibya Antikristo. Mbega izo nzahabu 666 mbega nizo zagushije Salomo? Ndagira ngo muri aka kanya rero mu kwishura ico kibazo twinjire muri Bibiliya turabe ico Bibiliya ivuga mu bijanye n'ivyagushije Salomo. Salomo yahenzwe n'abagore benshi bamukwegera
mu bigirwamana. Ibigirwamana Salomo igihe yakorera Imana ari umwami, yakora imirimo myiza, yarubakiye Imana urusengero. Salomo yabaye umucamanza mwiza w'Abisirayeli, yabaye umwami mwiza w'Abisirayeli. Mu buzima bwiwe yakoreye Imana, ariko ikintu cahenze cagiriye nabi Salomo, ndagira ngo mbabwire yuko atakindi yahenzwe n'abagore benshi. Bibiliya irabigaragaza neza, kandi ivyo byari byarashizwe mu mategeko ko kizira ku mwami agira abagore benshi, byari bibujijwe. Ndagira ngo rero twinjire muri Bibiliya turabe iki jambo ry'Imana rivuga mu bijanye n'ukuntu Salomo yabanje gukora ikizira, akora ico Imana yamubujije. Hanyuma rero duce dukomeza turabe n'ingene abagore bahenze Salomo bakamutwara umutima, acarinda apfa abaye umukozi wa Satani, ntiyabagikorera Imana, yarinze apfa Imana yamukuye, yamwatse ubwizigirwa kubera yuko yatimamukiye abagore benshi. Reka tubanze turabe ico Imana yari yaravuze ku byerekeranye n'ico caha. Turasoma mu gitabo cyo gusubira mu byagezwe igihimba ni ca 17, maze dusome duhere ku murongo wa 14 tugeze ku murongo wa 17. Dusome mu izina rya Yesu. Ivyo kwimika umwami, nimwamara gushika mu gihugu Uhoraho Imana yanyu abaha, mukacegukira mukakibamwo, mukiyumvira muti reka twishirireho umwami wo kutuganza nk'uko bimeze mu yandi mahanga yose adukikije. Umwami muzoshiraho ntazabure kuba Uhoraho Imana yanyu azotoranya. Uwo mwami muzoshiraho wo kubaganza azabe uwo mubi wanyu. Ntimuze mushireho umunyamahanga ngo abe ari we abaganza atari uwo mubi wanyu. Ikibujijwe ntaze yitorere amafarasi menshi, canke ngo agire abantu atuma muri Egiputa kugira ngo yirongere umukimba w'amafarasi. Kuko Uhoraho yababariye ati ntimuze musubire kujana iyo nzira ukundi. Kandi ntazagire umukimba w'abagore kugira ngo ntibize bihindure umutima wiwe, kandi ntaze yirundanirize amafeza n'amazahabu ngo bibe isinzi. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ndagira ngo rero mbabwire yuko ikintu ca mbere hano tubonye Imana yari yarabujije umwami yuko adakwiye kugira abagore benshi. Iki kintu rero cabaye ca mbere mu byo Salomo yaguye arazimira. Hano turabonye kandi ikindi kibujijwe, ngo ntazagira ubutunzi kugira ngo buhave bumukwegera mu kwirukira itunga n'amaronko, ugasanga arahemutse agahemukira yamutoranije. Ndagira ngo rero hano twese buri muntu wese yibaze ati mbega ubu noba ntarimo ndirukira itunga n'isinzi, kubera yuko ibi byihanijwe umwami, nibyo kandi byihanijwe n'umuntu wese muri rusange. Kuko uko umwami abujijwe kugira abagore benshi, uko umwami abujijwe kwirukanga inyuma y'itunga, uko umwami abujijwe kwirukanga aja muri Egiputa kurondera amafarasi, kurondera abamukikuza, abamugwanira, abamurinda n'abamucengera umutekano, ukuntu umwami abujijwe ntahave arinda gutimamukira ivy'isi ngo yirukanga inyuma y'abagore. Ndagira ngo mbabwire yuko ivyo bibujijwe ku muntu wese, kuko nimba umwami yogwisha igihugu niko n'umugabo yogwisha urugo. Nimba umwami yokora icaha Imana ikarandura igihugu, niko umugabo nyene urugo yokora icaha Imana ikarandura umuryango wose. Iwuhoye serugo, iwuhoye uwo mugabo, iwuhoye uwo mugabo, yewe wa mugabo w'umushinga ntaye mupfasoni, wewe uri kurumva aya mategeko Imana yari yarabwiye abami mu isezerano rya kera. Ibi bibwirwa wewe, bibwirwa jewe, kuko nivyo tugiye kuraba byatumye umwami Salomo ata umurongo. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ndagira ngo rero turabe ikintu ca mbere cagwishije Salomo bituma umutima wiwe wononekara. Reka tubanze turabe kuri iki kibazo mwene data yabajije. Iki kibazo yabajije avuga ati ubutunzi Salomo yaratunze bwashika inzahabu 600
na 66. ayo majambo reka tubanze tuyasome mu Bami ba mbere gihimbano c'icumi umurongo n'uwa 14. dusome mu izina rya Yesu. Amazahabu yaza kwa Salomo mu mwaka ukuriba kwayo kwashika itaranto 666 udashizemwo ayakwa abahanjuzi kw'ibigurano n'ayakwa mu nyungu z'abadandaza n'ayakwa abami bose bo muri Arabiya n'abaganza igihugu. Imana ishimwe cyane. Ubu ni ubutunzi bwinjira kwa Salomo buri mwaka. Hano turabonye yuko ngo amazahabu yaza kwa Salomo mu mwaka ngo kuremera kwayo bayapimye ku minzani ngo vyashika uburemere bungana n'itaranto 666. Hano rero iki giharuro abantu benshi barakibonye baracitegereza basangana 666. hanyuma rero baca bararaba baca basanga mu Vyahishuriwe Yohana igihimba c'13 umurongo w'18 haravuga ngo igitigiri ca gikoko ngo na 666. nagira ngo mbanze sobanure aha hantu ndababwira yuko iki gitigiri mu Vyahishuriwe Yohana ntabwo biriko birasobanura bivuga ubutunzi yuko abazogira ubutunzi bungana na 666. dufate nk'ubu nk'akarorero ukaba ufise amafaranga mu mufuko 666 y'amadolari canke y'amafaranga canke y'amashiringi. ayo mafaranga ufise ntabwo woca uja kuyata kubera yuko usanze ari amafaranga 666. rero ndagira ngo mbibutse yuko ico Bibiri ivuga mu Isezerano Risha 666 ntabwo bivuze inzahabu, ntabwo bivuze ifeza, ntabwo bivuze ubutunzi bwa Salomo. turabonye ko Salomo nawe mu mwaka yagenda yakira ibiro canke ibipimo bingana canke birenga 666 by'ubutunzi bw'izahabu bwinjira mu mwaka vy'ivyo yatoza. si ivyo gusa ariko hano Bibiri irasobanuye neza yuko ntibaba bashizemwo ivyatozwa n'abami abo yaganza, kuko Salomo yari uhambaye niwe yaganza abami bo muri ico gihe. udashizemwo ivyo abadandaza binjiza ni ukuvuga ngo vyari kugwira bikarenga bikaba nk'amajana n'ibindi. urumva rero igitigiri c'amafaranga wocihendako, igitigiri c'inzahabu wocihendako, igitigiri c'ubutunzi bw'intama canke inka nubwo vyoba bishitse kuri ico gitigiri wovyihendako. woshobora no kugenda mw'ishamba canke ukagenda aho wari wateye ibiti ugasanga ufise ishamba ringana n'ibiti 666. ni ukuvuga ngo ntaco bipfana n'ibintu tubonesha amaso by'ibitigiri by'ubutunzi dutunze. iri jambo ry'Imana rivuga ngo 666 iryo Yohana yahishuriwe mu gitabo c'Ivyahishuriwe Yohana igihimba ca 13 umurongo wa 18. reka tuhasome mu izina rya Yesu Kristo, hanyuma umuntu wese abashe gusobanukirwa. aha niho ubwenge buserukira. ufise ubwenge naharure igitigiri c'ico gikoko n'igitigiri c'umuntu. igitigiri caco na 666. haleluya. hano ntibavuze igitigiri c'amabuye, ntabwo bavuze igitigiri c'amazahabu, ntabwo bavuze igitigiri c'amafeza, ntibavuze igitigiri c'abantu, nta nubwo bavuze igitigiri c'ubutunzi umuntu atunze. hano bavuze ngo igitigiri c'umuntu n'igitigiri c'igikoko. hano barimwo barasobanura inamba canke nimero canke umwirondoro canke ikimenyetso kigaragaza Satani na Antikristo wiwe n'umuvugishwa w'ibinyoma uko ari batatu baharugwa mu buryo butatu. hariho Satani, hakaba Antikristo, hakaba n'umuvugishwa w'ibinyoma. nk'uko ari batatu niko bashinze ibibaranga bitatu. ni ukuvuga ngo nutafatwa n'ikimenyetso ca Satani uzofatwa n'ikimenyetso ca Antikristo, nutafatwa n'ikimenyetso ca Antikristo uzofatwa n'ikimenyetso ca wa muvugishwa w'ibinyoma.
ibyo bimenyetso byose biriko birazanwa mu bantu, kandi ibyo bimenyetso ntibifatiye ku mafaranga canke ibyo dutunze. Ibyo bimenyetso bifatiye ku nyigisho z'ubuzimire, kuyovya, kuzimiza. Jambo ry'Imana Yesu yabivuze cyane avuga ngo mwirinde ntihagire ubazimiza, mwirinde ntihagire ubazimiza. Yesu yabivuze kenshi, Pawulo yabivuze kenshi, mu isezerano rishya bivugwa mu buryo bwinshi, mu buryo butandukanye. Kwirinda ntihagire ukuzimiza, ico nico kintu ca mbere gishobora kugutuma usanga wamaze gukorera Satani, kandi wamaze gushirwamwo izo nimero z'666. Ndabaha urugero. Ejo bundi haradutse ingwara ya COVID, batera abantu inshinge za coronavirusi, ariko ndagira nkubwire ngo mu myaka 10 yahera twari twaraburiwe tugabishwa yuko bazozana ico kimenyetso bagishire mu nshinge, hanyuma bamaze kuyungurura agafu bagashira mu nshinge bagashira mu mazi, yuko bazohora batera abantu urushinge. Ivyo babivuga mu 2014 niho barimwo baravyamamaza, kandi ayo makuru twarayaronka mwishira hamwe ryagenda ari bitangaza, ryasobanura ico gihe ibigiye kuba, nibo bagenda babitangaza. Muribuka ko ico gihe ata nyigisho nyinshi zagenda zigaragara, murazi ko ata WhatsApp zari bwabeho, murazi ko za YouTube zari nkeya, nubwo zakora ariko nta bantu benshi bari bwatangure kwamamaza amajambo menshi ku rubuga, ariko barabitangaje. Nama nabironse mu mayimeri bakama bandungikiye, narabwirwa yuko ngo ata myaka 10 zohera batazanye badateye izo nshinge abantu, ngo n'utuntu dutoya bari bamaze kudushira mu ntete y'ururo, ariko noneho ati bagiye mu myaka 10 iri imbere bazodushira mu gafu, hanyuma bagakoroge, hanyuma batera inshinge abantu. Baratubwira bati mwirinde ntimuze mupfe kwiteza inshinge zose mubonye. Ubwo rero iyo myaka 10 murabona yuko itarindiriye gushika, baciye bazana ibigeresho, bazana urukingo rwa coronavirusi, batangura kurutera abantu. Ubwo rero kwiyubara no kwirinda birakenewe mu buzima bw'umukristo, kuko ubwo rushinge ntawuzi ico rugenda gukora mu muntu. Ikintu ca mbere wo kwibaza ni kubera iki bashira urushinge mu muntu, rwashika imbere mu muntu rugatangura gukora, rugatangura kugendagenda, rukamera nk'ikintu c'ikivirusi c'ikibagiteri, kiratembera kiragendagenda. Ariko usivye yuko benshi mu babitewe, benshi birahuraraye biratekanye, ariko virusi niyo bagushiramwo, kubera yuko kugira ngo bakingire umuntu babanza kumutera ikivirusi c'ikibagiteri kikagenda guhurarika canke kugwanya. Nukuvuga ngo bafata umusoda akomeye w'imena afise ibigwanisho bakamushira iwawe mu mubiri, kugira ngo azoze kugwanya abandi basoda basa nkawe, bameze nkawe, bazoza kugutera. Rero virusi ya corona nayo niko imeze kandi niko ikora. Ni ikintu kigendagenda gifise ibigwanisho bagishizemwo, hanyuma rero kikaza kugwanya ngo abandi basoda boza kukigwanya. Urumva yuko ari ikintu gifise ubuzima. Ico rero nakarorero ndimo ndabaha yuko mutegerezwa kwirinda, kuko bamaze kubigushiramwo nta muntu numwe ashobora kubigukuramwo. Ikibabaje nuko baruguteye badasubira kurugukuramwo. Naho wogerageza ukaja guhiga abaganga, nta numwe yokumviriza, nta nivyo boshobora kugukuramwo. Umuntu wese amuteye urushinge biraheze, azorinda apfa ubwo rushinge rukiri muri we. None rero turabwirwa ngo mwirinde, wirinde mwene data mu nyigisho, wirinde mu byo wumva, wirinde mu byo ushira mu ngiro, wirinde abantu usinyira amasinyatire. Muribuka ko abateguza nshinge barinda kubasinyira bakagusinyisha. Hari naho bavuze bati nubwo bokwanka ko gusinya turazibatera ku nguvu. Hari ibihugu byinshi byagiye bibikora, bagafata abantu ku nguvu, bagashinga amategeko yo kubatera izo nshinge ku nguvu. Ibi rero biratugaragariza neza yuko umuntu wese kwisi ategerezwa kwirinda. Ibi rero bitandukanye
n'igitigiri c'amafaranga 666, ibihumbi 666, intama 636, inka 636. Biratandukanye kuko inka n'intama n'impene n'amafaranga n'ibindi byose utunze ivyo ntaco bipfana, kuko niyo woharura ugaharura abantu bageza ku 636 ntabwo woca ubaciraho iteka, kuko ntaco bipfana na gatoya n'ibi ivyo Yohana yahishuriwe birimwo biratubarira. Ndagira ngo rero tubandanirize rero ku nyigisho zitwereka icatumye Salomo agwa akayoba, umutima wiwe ukava ku Mana, Imana ikamuheba, ntiyabagisubira kwitwa umuntu w'Imana, ntiyabagisubira kwitwa umwana w'Imana, kuko yahemukiye Imana. Ikintu ca mbere ndagira ngo tubanze tugomba turabe ukuntu Salomo yiyemeje gutora abagore benshi. Turasoma mu Bami ba mbere igihimba c'11, turasoma duhereye ku murongo wa mbere. Imana ishimwe cyane. Kandi umwami Salomo yagomwa abanyamahangakazi benshi udashize nk'umukobwa wa Farawo. Yarasanganywe nibo banyamowabukazi n'abamonikazi n'abanyedomukazi n'abasidonikazi n'abahetikazi bo mu mahanga Uhoraho yari yarabujije Abisirayeli ati ntimuze musabirane nabo ntibaze basabirane namwe, kuko bohava bahindura imitima yanyu mugakurikira ibigirwamana byabo. Ariko Salomo yifatanya nabo akaramata kubwo kubagomwa. Haleluya! Hano tukiri hano ndagira ngo nkwereke ikintu ca mbere cagwishije Salomo. Yifatanije n'abanyamahangakazi, amahanga Uhoraho yari yarihanije yuko kizira kikaziririzwa. Ntihazagira umwisirayeli aja gutora umugeni, ntihazagira yuwemera kuza kurongorwayo, nta kurungika y'abakobwa, nta nukuza gutora y'umugeni. Salomo abirenga ko ngiki kintu ca mbere cabanze kumugwisha. Yarahemukiye Imana, ntiyumvira Imana, aragarariza, yatanguye kwipfuza, kuko abanyamahangakazi barimonora, barisiga ku maso, barisiga ku minwa, baritukuza, barambara impuzu za kimaraya, ugasanga biyambitse uko bishakiye. Uko biyambika ntabwo ariko Abisirayeli bambara, kandi barigira neza gusumbya Abisirayeli. Murazi ko Abisirayeli bategekwa kwambara bakikwiza, ariko ayo mahanga barambara bakimonora. Ivyo byose Salomo atangura kubibona, ashima abakobwa bo mu banyamahanga. Niko abakristo benshi baguye imyambarire y'abamaraya ya gipagane y'abisi, barayireka ngo umuntu wese agomba kwigira mwiza, ngo umuntu wese agomba ngo kwigira neza, ngo Imana ntiyigeze ibuza kwambara neza. Ndagira nkubwire yuko inyambaro y'abanyamahanga itandukanye n'inyambaro y'Abisirayeli. Inyambaro y'abanyabyaha itandukanye n'imyambaro y'abakristo. Imyitwarire y'abapagani iranyuranye nuko Imana yabitegetse. Birashakirwa ngo hano dukurikire ico Imana yabwiye abantu bayo. Salomo rero atangura kuva ku Mana, umutima wiroresha mu bagore b'abanyamahangakazi. Turasoma umurongo wa 4. Yari afise abagore 700 b'abamikazi bwite n'abandi 300 bo mu buryo bw'inshoreke. Nuko bagore biwe bamuhuvya umutima. Haleluya! Salomo yari afise abagore 700 b'abamikazi, akagira n'abandi bo kunshoreke, abandi bagore bo kunshoreke 300. Bose na bose bakwira 1000. Nimwibaze umuntu w'umugabo umwe kugira abagore 1000. Abagore 1000 uri umugabo umwe. Nimwumve aha honyene harabereka yuko Salomo yari yamaze kugwa. Salomo ntiyaragikijijwe, Salomo ntiyaracihanye, yagenda akora impeta. Uwatoye baramuraganisha, uwundi atoye bakaramuraganisha, uwundi atoye bakamuha impeta. Nukuvuga ngo yagenda aragana gushitsa 1000. Nkuko amadini no munsi yamaze kugenda araganisha abandi bagabo bagiye gukwahukana, bagatora abandi bagore, bagaca babaraganisha. Turamaze kubona amadini arimo arakora ivyo, ariko ivyo n'ubuhemu n'ubuzimire.
urinze utora umugore arenze umwe urasambanye, ubwo n'ubusambanyi. Kandi n'iryo dini rimwe rirashigikira bene abo naryo nyene rirasambanye, kuko risambanishije abakristo baryo, naryo nyene rizocirwa kwiteka, naryo nyene ririko rirakora iby'ubusambanyi. Reka gutanya impeta, uha impeta umugabo afise uwundi mugore, urimo uramusambanisha, urimo urasambanisha uwo mugabo, urimo urasambanisha uwo mugore, kandi nawe kandi urimo urasambana, kandi urimo urasambanisha ishengero ryose n'abavyumva bose, urimo urabica, urimo urabaroga, urimo urabagirira nabi. Ayo madini rero yarakuye hasi, arimo arakora nka Salomo. Mana idutabara. Umurongo wa 4, kuko amaze gusaza abagore biwe baciye bakwegera umutima wiwe ku zindi mana, nuko umutima wiwe ntiwaba ugitunganira Uhoraho Imana yiwe nk'uwa se Dawidi, kuko Salomo yakurikiye Ashitoreti imanakazi y'Abasidoni na Milikomu ca kizira c'ubuyobe c'Abamoni. Haleluya! Nimwumve bene data ibyabaye ku mwami Salomo. Uyu mwami Salomo yaciye atangura gushigikira imigabo n'imigambi y'abo bagore. Abo bagore baciye batangura kumuresharesha, batangura kumwereka bati rero ko warinze udukunda, ko warinze utugomwa, ko warinze uturongora, ko warinze utuzana tukaba abamikazi bawe, reka rero uduha uburenganzira. Nk'uko uno munsi hari ico bita ngo uburenganzira bwa zina muntu, ngo uburenganzira bwa zina muntu, ngo kugira ngo umuntu wese ngo uburenganzira bwiwe. Aha rero abagore nabo batangura gusaba uburenganzira bw'umwamikazi. Hanyuma rero baramunesha, kuko bari benshi nawe akaba umwe, bari abagore 1000 nawe akaba umwe. Bose bakora inama bati tuze tumutere, tumubaze, tumubwire atureke twidegemvye. Nk'uko uno munsi amategeko arimo arategeka ko umugore ngo ari waja hejuru, umugabo akaja hasi, umugore akaba ari waba ari waramutswe urugo, akaba ari waramutswe ijambo. Ivyo tukaba tubibona muri ibihugu vya Canada, yuko umugore ari waramutswe urugo, ari waramutswa ijambo, ari wafise uburenganzira bwose, hagakurikira umwana, hagakurikira igikoko, umugabo agaheruka. Aha rero abagore bahagurukira Salomo, bamusaba yuko abaha uburenganzira kw'ibigirwamana vyabo babishira imbere, kandi bigasengwa ndetse bikamenyekana no mu gihugu ca Isirayeli. Batangura rero kuvyumva, batangura kubishira mu ngiro, maze Salomo atangura kubemerera. Ndagira ngo mbabwire yuko ubuzimire bwa Salomo bwaciye buheraho burapotera, burazimira, buragenda, ubwenge bwe burononekara, Salomo arononekara. Nguko niko Salomo yakoze ibyo Uhoraho abona ko ari bibi, ntiyayoboka Uhoraho rwose nka se Dawidi. Bukeye Salomo ataba ku mpinga y'umusozi werekeye Yerusalemu igitabo ca Kemoshi ca kizira c'ubuyobe c'Abanyamowabu, bo ni ca Moleki ca kizira c'ubuyobe c'Abamoni. Uko niko yagiriye abagore bose b'abanyamahangakazi, bagahora bosereza imibavu ivyo birigwamana by'iwabo, bakabiha ibimazi. Imana idutabare cyane. Bene data, murabonye yuko mu nsozero za Salomo yasozereye nabi. Uhoraho yarashavuye, Uhoraho arakarira Salomo kubera ko yarekuye akarekura ibigirwamana by'ubuyobe, ibizira by'ubuyobe. Ndagira ngo mbabwire yuko iri jambo ry'Imana ni iryo kuburira no kugabisha abantu benshi barimo barareka abagore ngo babari bo bategeka, ngo bari ngo bakontorora. Abagore basobanura iki muri iki gihe cacu? Muri Bibiliya abo bagore bazanye ibigirwamana, batugereraniriza amadini y'ubuyobe, amadini y'ubuzimire. Nk'uko no munsi abantu benshi bamaze kwirukira ubuzimire buri mu madini. Murazi ko amadini agereranywa n'abagore ba maraya. Murazi ko abagore ba maraya muri Bibiliya bagereranywa n'ayandi madini y'utudumbidumbi yavutse agakomoka i Roma. Hariho amadini menshi yibaza ngo ntabwo twebwe turi amadini ya gipagani, ngo twebwe turigenga, ngo twebwe tuyobowe n'umwuka wera, ngo twebwe turongorwe n'umwuka wera. Ariko ndagira ngo mbabwire yuko hariho ubuzimire burimwo burakogwa mu madini.
Imana idutabara, Imana idutabare. Hariho ubuzimire burimwo burakorwa mu madini. Ndagira ngo mbabwire yuko ubwo buzimire bwagaragaye mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana igihimba ni ca 17 duhereye ku murongo wa 3. Anjana mu bugaragwa ndi muri mpwemu, mbona umugore yicaye ku gikoko gisa n'agahama cuzuye amazina y'amarogotano, gifise imitwe ndwi n'amahembe 10. Uwo mugore yambaye impuzu y'inyambarabami n'iy'agahama, yari yisakaye izahabu n'utubuyenge tw'igiciro kinini n'imaragarita, afise igikombe cy'izahabu mu minwe cuzuye ibihumanya n'imyanda y'ubusambanyi bwiwe. Mu ruhanga afise izina ry'akabanga ryanditswe ngo Babuloni hahambaye, nyina w'abamaraya kandi nyina w'ibihumanya byo mu isi. Imana idutabara cyane. Ngo uyu mugore yitwa nyina w'abamaraya. Uyu maraya ninde? Uyu maraya ni wa mugore yagiye kuvuka, ni rya dini ryagiye kubaho inyuma y'intumwa. Hanyuma aba bakobwa biwe ni bande? Ni ba bakobwa bagiye kuvuka biyonkora, bagenda biyonkora kuri uyu mugore. Iri dini ryakuyeho gusenga kw'intumwa, ryakuyeho imitegekere y'intumwa. Uko intumwa zakora barabihindura, uko intumwa zasenga barabihindura, uko intumwa zayoborwa na mpwemu yera barabigwanya. Batangura gushinga amategeko y'abantu, batangura gushinga urutonde rwazanywe n'abantu, bazana imigenzo y'abantu, bazana imigambi y'abantu, bazana uko abantu bayobora. Ngo urutonde ngo rugomba gushirwa mu bitabo, ngo hagatangurwa gukora ngo inimero ya mbere, ngo hagakurikizako inimero ya kabiri, ku buryo nuza kuvuga ijambo barinda kumwandika ngo hazohabanza uyu ngo avuge iminota 5, ngo hanyuma ubundi ngo azoca agerekako ngo ahaguruke, bamuvyagurutse bamuha akajambo ngo aheze avuge, nawe nyene ngo azovuga iminota 15, ngo hanyuma ngo umuvuga butumwa naho ngo azotwara iminota 35. Iyo atanguye kurenza iyo minota baca batangura guhonda ku ngoma, canke bagahonda ku meza, canke bakamurungikira udupapuro to kumubwira yuko yatevye. Niyo hagurutse umuntu avugishwa na mpwemu w'Imana, baca bahaguruka kumugwanya, bati ivyo sivyo, bati ishengero si ry'akajagari, bagatangura kumubuza. Yagize umuntu atangura kudomako, iyo atanguye kuvuga ivyo badashaka baca batangura kumubuza. Kandi hari igihe abari mpwemu w'Imana abo bashatse kuburira ishengero. Ibi rero byose byagiye kubaho inyuma y'intumwa. Iri dini rero ryamaze kuvuka inyuma y'intumwa, rimaze kuhaba, niryo rero ryaciye riba maraya wagahebuza yicaye ku iteraniro ry'amazi menshi. Uwo mugore ngo abami bo kwisi basambana nawe. Hano turabonye yuko uyu mugore ngo mu ruhanga afise izina ry'akabanga ryanditswe ngo ni Babuloni hahambaye. Iri zina ry'akabanga Babuloni hahambaye ritwibutsa ingene muri Babuloni basenga ibishushanyo, bagasenga ibigirwamana. Ndagira ngo mbibutse ibyakorerwa Babuloni. Iyi Babuloni bashinze igishushanyo, bagishinga mu kiyaya cy'ahantu yitwa Idura. Aho hantu bamaze kugishinga baca bategeka yuko abantu b'ubwoko bwose n'amakungu yose n'indimi zose n'amahanga yose n'imiryango yose nibamara kumva za nsumponya n'amakembe n'inanga n'inzumbete n'ibicurangisho by'amoko yose bivuze, bazoca bikubita hasi basenge igishushanyo Nebukadineza umwami w'i Babuloni yari yahagaritse. Ico gihe rero bamaze kubishinga, ndagira ngo mbabwire yuko hahagurutse abasore batatu, uwitwa Shadraka na Meshake na Abedunego, baranse kugisenga. Uko niko abakristo buno munsi bagomba guhaguruka, bakanka gusenga ayo madini, bakanka kuja muri ayo madini asenga ibishushanyo. Ndagira ngo mbabwire ko hari amadini yashigikiye ibigirwamana. Ndabaha urugero, hari amadini no munsi ahengera kuri Pasika, bagaca bazana amashokora, bakazana amagi, bakazana udukwavu dukozwe mu mikate no mu dushokora, bagatangura kubiha abana. Ivyo baba bariko barasenga ibigirwamana, kandi baba bariko bararya ibyaterekerejwe ibigirwamana, kandi baba bariko barasenga igishushanyo. Aha rero biratugaragariza neza yuko
hariho amadini yakuye hasi. Uhoraho atangura kwicuza, yicuza uko yari yarashize Salomo ku ngoma. Imana yaricujije cyane. Majambo y'Imana dusoma mu Bami ba mbere igihimba c'11 umurongo w'9, umutwe w'amajambo uravuga ngo Uhoraho arakira Salomo. Maze Uhoraho arakira Salomo kuko umutima wiwe wavuye kuri we, kandi Uhoraho Imana y'Abisirayeli ari we yari yaramwiyeretse ibihetangabo kabiri, kandi yari yaramutesheje ivyo ngo ntazakurikire izindi mana, ariko ntiyumvira ico Uhoraho yamubariye. Nico catumye Uhoraho abarira Salomo ati, ko wakoze ivyo ntiwitondera isezerano ryanje n'amabwirizwa yanje nakugeze, sinzogenda ntagushikuye ubwami nkabuha umusavyi wawe. Mugabo sinzobikora ku ngoma yawe, ariko nzobushikura umwana wawe. Nawe nyene sinzomushikura ubwami bwose, ariko nzomusigariza umuryango umwe ku bwa Dawidi umusavyi wanje no ku bwa Yerusalemu natoranije. Imana ishimwe cyane. Imana yakomeje kwibuka isezerano yagiranye na se Dawidi. Imana yibutse isezerano yagiranye n'umurwa wa Yerusalemu. Imana yibutse yuko yasezeranye yuko izorungika umwana wayo Yesu Kristo akavukira i Betelehemu. Ico nico catumye Imana igumiza umuryango umwe kuri Dawidi n'igice kimwe c'Ababenyamini, ariko iyindi miryango yose yaragiye. Uno munsi havugwa Abayuda gusa. None rero hano ndagira ngo mbabwire yuko icaha Salomo yakoze catumye iyindi miryango yose ipotera, irazimira kugeza na bugingo n'ubu. Iki caha Salomo yakoze carasigaje igikomere n'uruguma mu Bisirayeli na bugingo n'ubu, kubera ko yashigikiye abandi bagore, agatora abandi bagore, agasenga ibigirwamana, agasenga ibishushanyo. Byasize imvune ikomeye cyane mu muryango w'Abisirayeli. Kugeza uno munsi hari Abayuda gusa, nta bandi bavugwa. Nimunyereke hariya mu isezerano risha ahantu muba mwarabonye umuryango w'Abamanase n'Abanafutali boba baragendagenda harya, bose bavuga ngo n'Abayuda, ngo Abayuda nibo bakoze inama yo kwica Yesu. Nta wundi muryango wari uriho. None rero iyi miryango yose yapoteye kubera icaha ca Salomo. Mwene data, wirinde ntuhemukire Imana, kuko Imana yo nticokorwa. Ico umuntu abiba cose nico azokwimbura. Ndagira ngo rero mbibutse jambo Imana yambwiye ati, mbwira abantu mwese yuko abantu badakwiye kumenyera Imana ngo bayitiranye. Iyo uri murakorera Imana, yikorera 100%, udatambamiye iburyo canke ibumoso. Iyo uri murasenga Imana, ntusenga Imana mu buryo bw'amadini, usenga Imana ya yindi yarungika umwana wayo Yesu Kristo, utisunze ngo nukuri mu idini runaka. Ndagira ngo nibutse abantu bazimijwe n'amadini, bakabuzwa ntibaba bagikorera Imana, ntibaba bagishinga intahe, ntibaba bakikorera, ntibaba bakivugira, bagahendwa n'ayo madini. Ndababwire nti Imana irashavujwe n'ivyo bintu mwagiye mu mwisutsemwo. Bantu mwese mwakurikiye amadini mugiye kuzimira, mwarazimiye. N'igihe cawe cyuko wogaruka utarapfa, kuko Salomo amaze gupfa byari biheze, byararangiye, yapfuye, umutima wiwe waravuye ku Mana. Nawe wirinde rero ntuzohave upfa umutima wawe ukiri muri ivyo bigirwamana, ukiri muri ayo madini. Umutima wawe ntuzohave usozera nabi. Mwene data, hariho benshi batanguye neza ariko no munsi basozereye nabi. Hariho abantu benshi bari baramenye Yesu ariko amadini yabujije gukorera Imana. Hariho abantu batagikorera Imana, basigaye bakorera amadini, basigaye basenga ibishushanyo. N'igihe cawe mwene data cyo kwakira Yesu. Reka dusozere no gusenga Imana. Turasengera umuntu wese arimo aratura yihana kugira ngo akizwe, kugira ngo yakire Yesu Kristo, kugira ngo ntazasozere nabi nka Salomo. Hari abantu bigamba ko bubatse insengero, hari abantu bigamba yuko bakoze imirimo myinshi, bakoze ibikorwa bikomeye, bafashije abantu benshi, bagaca bibaza ngo ivy'Imana ngo nivyo yubakirako. Iyo Imana yaza kubibaharura ivyo, yari kwibuka Salomo ikamureka. Murabona yuko atawundi muntu kwisi yakoze ibikorwa bikomeye nk'ibya Salomo. Salomo yaranditse ibitabo biradufasha, turabisoma. Salomo niwe yubatse urusengero, yubakira Imana ingoro.
ndagira ngo mbabwire yuko isozero ry'umuntu ari Imana iharura itaraba intango z'umuntu. Nuko rero mwene data, niwe wikingene wakiriye wihane witonde maze wakire Yesu. Ni wihane bicitwa uyu munsi, nugaruke. Yesu araguhamagaye ati nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe ndabaruhura. Yesu aragomba gutanga umwidegemvyo. Yesu aragomba kubohora. Yesu aragomba gutabara abantu benshi bafashwe bazingazinzwe, abandi barapfuye bagenda barapfuye, ariko Yesu Kristo arabakanguye. Hari abantu benshi bari muri koma, Yesu arabakanguye. Hari abantu benshi bakiri mu vyisi, Yesu arabakanguye. Hari abantu benshi baboshwe, hari abantu benshi bugaraniwe mu bamaye nk'abari mu mpatane z'ivyuma, hari abantu benshi batwawe bamizwe bunguri, ariko Yesu agomba kubatabara, abarokora bakure muri uko kuzimu, abakure muri ico cobo, abakure muri uwo mutego w'umwansi. Nimuveyo, nimusohoke muve muri Babuloni, nimusohoke muve inyuma ya maraya, nimusohoke muve inyuma y'ivyo bigirwamana. Mwakire Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwanyu. Tugiye gusenga Imana. Turasengera umuntu wese ariko arihana, turasengera umuntu wese ariko aratura, turasengera umuntu wese ariko arakira Yesu mu mutima kugira ngo Yesu amugendere, Yesu amubohore. Mwene data, tugiye gusenga. Haleluya. Data, mu izina rya Yesu Kristo, ndagushimiye cyane ukuntu wongeye kuvugana n'ubwoko bwawe, wongeye kuvugana n'ishengero ryawe. Abumvise ubutumwa bose ndabasengera kugira ngo mwe muyera baganirize, abakore ku mitima, maze bongere kumva, bongere gutahura, maze bakire Yesu, bongere kwizera, bongere kwihana, bongere kurandura icaha, bongere kuva inyuma ya Babuloni, bongere kuva inyuma ya maraya, bongere kuva inyuma ya Bezebeli, bongere kureka gushigikira Yezebeli. Bareke gusenga Ashtaroti, bareke gusenga Milikomu, bareke gusenga ivyo bizira by'ubuyobe, bareke gusenga ubuzimire, bareke kuzimira. Ndabasengera batabagwe bongere gukizwa. Ndasengera abantu bazimiye bongere kuzimuruka. Ndasengera abari mu byaha no mu byisi no mu kaborego no mu busambanyi bongere kwihana no kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwabo. Data, ndakwinginze wongere kubohora abantu benshi baboshwe, ubagendere, ubagire neza, ubatabare kandi ubarokore. Zina ryawe rihabwa icubahiro. Ndabigushimiye nkenguruka, nubishimigwe, ndavyambaje nshima mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen. Haleluya. Mwami Yesu abahezagire cyane. Mwari kumwe na mwene so Mbonimpa Abeli. Abifuza kuduhamagara hano, kudutelefona, n'abashaka kugira ibindi bibazo bobaza, mwese n'abagomba kwakira Yesu Kristo mwami n'umukiza kugira ngo tubasengere, nimero za telefone nizi zikurikira: utanguza igiharuro 1-895-88-7. Umwami Yesu Kristo abahezagire cyane. Mugira amahoro y'Imana. Yesu abagirire neza.